ti na to, dobre? Dobre, dobre. Á, možno ani ne. 30 kg. Keď bude venku, tak uvidíme. No však Halibut bojuje se životom, ne? Halibut tu ide o život. Štyridsaťpäť metrov do piče. Teraz to je tak vždycky býva, dole je. Padesát na 50. Tak ich zavolaj. A možno ani nebude potrebu. Čo máme dva háky, zoberie aj Duško. No tak ale aspoň niečo. Tak ich zavolaj, nech donesú hák. Dones hák! Doneste hák! Jediné odkiaľ ho môžeš zebrať. Dojdu všetci. Nepôjde jeden. Idú. A možno už ani nebude taký veľký. Videl do piče hen ten kokot krpatý, čo cvičil. Rozumíš, čo ne robí. 14 metrov. Keby ho veľký, tak ešte zoberie raz dole, ale... Koľko si zebral? Koľko rázov? 10 metrov. Zeberie na hladinu. 4 metre. Dušan, zober hák. Ty pekný je, kurva. Ja ho vidím. Je dobrý. Ty kokot. 30 kg má. Ty kokot. Poď ten je do piče. Ty kokot. Počkaj. Počkaj. Jebni ho aj ty. Aby... Piče, jebni ho aj ty s tým hákom. Gumu mi už odjebal. No teraz. Piča. To je ono. Dáme ho hore. Ideme. Raz, dva, tri. Gumu mi odjebalo do piče. Gumu mi rozjebal na piču to. Kúka, jak mi ohol gumu do piče.
Nepláva mi tu niekde guma. A piče henie. Už je v piči. Koko to tak mi ju rozjebal. Podri oni, one, železo ohol. Piče. Ty kokot. Ty vole. Do piče. Za 30 metrov mi vyjebal one silónu do piče. Ty kokot ma bolí ruka. No má do 40 do piče. Čo to má silu jak hovado, ty? Však keby nes do piče. Ja to udržať do piče, ty. Ja. Však na gumu, však kúkaj mi ju rozjebal do piče. Pozri, čo mi urobil z gumu. Kúkaj, ako otočil to železo do piča, vytrhol všetko do piče. Chodci kokot. Nič, všetko išlo ze šroboty. Ja som preto reku zavolaj do nej, že vy máte henten lepší hák, víš. Dlho čo.